أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас жакъад киназулго гьанибе гьабураб зиярат къабул гьабегиха. Аллагьасул рокъоре мажгиталде рачӀинги, гьаниб как байги, гьебги Аллагьас къабул гьабеги. Дица пикру гьабуна цо гьадинаб жоялъул. Нилъер обычно букӀунаанха гьатӀан къоялъ какде данделъи доб кӀудияб мажгиталда. Гьанже жакъад гьаб авалалъ нилъ гьанире ахӀиги, ахӀун дураса росулъа чагӀи гьанире рачӀинги, дида кколаха гьеб жо цо нилъеда гьоркьоб гьуинлъиги цӀикӀкӀине, ракӀалги журазе, цинги диналъул вацлъиги щулалъизелъун гьелде тӀамараб гали батилин абунха гьаз нилъ гьанире ахӀиги, ахӀун дураса, цинги гьанире рачӀинги. Гьеб жо, цинги хӀакъикъаталда кколаха, гьелда абула нилъер мацӀалда цоцахъе тӀаде гъоркье зиярат гьабила абун. Гьанже гьеб шагьаралъул цоги рагӀалда, цоги авалалда яги росдал цоги авалалъухъе зияраталъ диналъул вацасухъе тӀаде щвей, тӀаде ин, гьелъул хӀакъалъулъ цо бицараб рохалил хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб хӀадис нужееги бицине бокьун буго. ТӀабаранияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда: «ألا أخبركم برجالكم من أهل الجنة؟» Дица нужеда бицинищ, доб къиямасеб къоялъ алжаналъул агьлу бихьиназул щал рукӀинзе ругелали. Ай аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цин бицунеб буго къиямасеб къоялъ бихьиназда гьоркьосан алжаналъул агьлу щал рукӀине ругелали. Цинги хадуб аварагас бицунеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, руччабазда гьоркьосан руччабазул алжаналъул агьлу къиямасеб къоялъ щал рукӀинзе ругелали. Нилъеца бицун тела бихьиназулха. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дица нужеда бицинищ, нужер бихьиназул алжаналъул агьлу щал къиямасеб къоялъ рукӀине ругел?» Хадуб абулеб буго: «النبي في الجنة». Авараг, гьав нилъер аварагги, цоги-цогидав аварагги, гьевги алжаналъув вукӀинзе вуго. «والصديق في الجنة», ритӀухъав, витӀарав муъминчи, гьевги алжаналъув вукӀинзе вуго. «والشهيد في الجنة», шагьидлъун хварав, «لإعلاء كلمة الله», Аллагьасул калам тӀадегӀан гьабизе, дин тӀибитӀизе гӀололъун жив гъазаваталда шагьидлъарав гьев шагьидги алжаналъув вукӀинзе вуго. «والمولود في الجنة», лъимер, гьитӀинго хвараб лъимер, жиб таклифалъул саназде бахинчӀого хвараб лъимер, гьебги алжаналъув букӀинзе буго. Хадуб гӀенекке. «والرجل يزور أخاه في ناحية المصر لا يزوره إلا لله عز وجل». Гьединго вукӀинзе вуго алжаналъув гьев чиги, шагьаралъул росдал цояб рагӀалда вугев, гьев диналъул вацасухъе зияраталъ жив къватӀив вахъарав, ва жиндир ниятги гьечӀеб тӀокӀаб батӀияб диналъул вацасухъе щвей гуреб. Гьевги вукӀинзе вуго алжаналъув. ГьечӀищха хӀакъикъаталда рохизе ккараб хӀадис? Цинги жакъад нилъер гьанир рачӀинги гьелдасан букӀинзе бегьиларищ? Щайгурого, дура росулъа гьанир рачӀин батананиги, доб росулъе цоги-цоги гьатӀан къояз доре рачӀин, гьанир ругезул доре рачӀин батананиги, масалалъе, мажгит добаги бугоха. Цинги доб мажгит гьанир рачӀаразе, масала, жакъад доб цӀикӀкӀун гӀагардаги буго. Гьаниб нилъеца гьекъезе бугеб кофеялъул кружка, стакан гьеб рокъоб щинав чиясул буго. ТӀокӀалъ батӀияб жо бугищ гьаб бакӀалда жани? Цо имамасул кӀалъай, имамасул вагӀзаги гӀенеккилаха диналъул вацасухъе щвезе, ракӀал журазе, цолъун рукӀине гьеб батӀияб жо гьечӀоха бакӀалда жани дида бичӀчӀулеб бакӀалдаса. Гьеле гьединаб рохел бицун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул вацазухъе тӀаде гъоркье хьвадулел чагӀазе. Хадубги абулеб буго хӀадисалда авараг, гӀалайгьиссалату вассалам: «من زار أخاه المؤمن خاض في الرحمة حتى يرجع». Жиндир диналъул вацасухъе зиярат гьабун къватӀив вахъарав чи, гьев Аллагьасул рахӀматалъулъ вукӀуна, тӀадвуссун рокъове щвезегӀан вачӀинегӀанилан абун. Цинги хадубги, цоги хӀадисалдаги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб зияраталъ къватӀив вахъарав чи, гьев уже къватӀив вахъинго гьесул талихӀ бугила. КъватӀив вахъун гьенив унегӀан заманалъ гьесул хьвадиги, гьебги Аллагьасе бокьулеб гӀамал бугила. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман гӀада маридан ав зара ахан лагьу филлагьи», унтарасухъ ваккизе абун къватӀив вахъарав чи, диналъул вацасухъе зияраталъ абун къватӀив вахъарав чи Аллагьасе гӀоло. «Надагьу мунадин», гьев чиясде Аллагьасул рахъалъан ахӀулила: «Ан тӀибта ва тӀаба мамшака, ва табавваъта минал жаннати манзила», мунги лъикӀлъана, дур гьениве дуца тӀамарал галаби, дур гьениве вилълъин, гьебги лъикӀлъана, ва дуца дуего мунго алжаналъувеги хӀадур гьавуна абуна. Гьедин ахӀулила Аллагьасул рахъалъан. Гьанже хадуб, жакъад гьаб авалалъ тӀаде рачӀаразе гьабураб хӀадурлъи, цо гьелда хурхунги цӀинаб жо абун тела хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зара агьла байтин фил ансари, дол ансаразул, Мадинаялъул чагӀазул цоясухъ щванила зияраталъ гъозул рокъове. Хадуб хъвалеб: «ФатӀагӀима гӀиндагьум тӀагӀаман», гъозда аскӀо авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кваназеги квананила. Гьанже гъов кванана абураб, гъоб рагӀабазда хурхун тӀаде гъоркье кӀалъай гьабун баян кьун хъвадарулего гӀалимзаби. Гьеб зиярат тӀубай, зияраталъул камиллъи букӀунила зияраталъ вачӀарав чиясе тӀагӀам кьеялдалъун. «Ва залика мимма юнбитул маваддата», гьеб тӀагӀам кьей тӀаде зияраталъухъе гьоболлъухъ вачӀарав гьоболасе тӀагӀам кьей, гьеб жо бугила цоцазда гьоркьо рокьи цӀикӀкӀинабулеб жо, рокьи бижизабулеб жо бугила гьеб. Нилъеца абуларищха, ракӀал кин тӀагӀам жубараб мехалъ ракӀалги журала абун. Гьединаб жо бугила гьеб, тӀагӀам кьей. Хадуги хъвалеб буго: «Анна заира ядгӀу лил мазури ва ли агьли байтигьи». Гъоб тӀаде зияраталъ щварав чияс гъоб жиндие тӀагӀам кьурав, жиндие гьоболлъун гьабурав рукъалъул бетӀергьанасеги гъолъул агьлуялъеги дугӀаги гьабулила абун. ТӀаде зияраталъ инги, цин тӀагӀам кьейги, хадуб гъобасинги гъос дугӀа гьабиги, жинде тӀагӀам кьураб мехалъ, гъоб кинабго жоялъ щиб кьезе бугеха гьанже? ТӀадеги ракӀ цӀай цоцаде. РакӀ жикӀиязда гьоркьоб гьуинлъи цӀикӀкӀи, гьединаб жо буго гьеб. Цинги гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьаб хасго нилъер заманалъ гьаб жакъад къоялъ гьеб тӀаде гъоркье хьвадиги, цо гьале гьадинал жал, цо щив-щив бугониги ургъунги, гьаб диналъул вацлъи, ракӀал журай, жамагӀаталда жаниб цинги гьуинлъи цӀакъ цӀунизе ккараб хӀал буго жакъад. ЦӀакъ лъикӀаб гуреб хӀал буго жакъад лъугьун. Вообще, хас гьабун босани, нилъер анибги гӀам гьабун босани тӀолабго дуниялалдаги. ГӀадамазда гьоркьоб къойидаса къойиде лъугӀулин тӀагӀун унеб буго рокьа-хинлъиги, цоцадехун гьуинлъиги. Цин нилъеда гьаб цо гьедигӀанго халтулеб гьечӀо гьаб. Гьаб нилъеда нигӀматалъул къимат лъала нигӀмат нахъе босараб мехалъ. НигӀмат уже цебесан араб мехалъ лъала нигӀматалъул къимат. Ад чанги-чанги росулъ бугеб ахӀвал-хӀал, ситуация бихьулеб буго, нилъехъаго вачӀарав чияс, гьанив рузманалда вукӀарав чиясги абураб жо бугоха гьеб, рузманалдаса къватӀиве щвараб мехалъ, гьале гьаниб мадугьалихъ росулъ букӀараб жо буго гьеб, нужее рахӀат бугила, цӀакъ рахӀат бугила нужее. КъватӀиве щвараб мехалъ, рузман къабул гьабеги абун квералги рачулел ругила нужеца, бадире гьемулелги ругила нуж. Нужее цӀакъ рахӀат бугила абун. Дозул доба гьечӀогоха гьеб жо. Гьединлъидал гьединаб жо цӀунизе ккола, гьеб жо цоцазда гьоркьор рикьалаби раккулеб жо, гьеб бакӀалда тӀубанго нуцӀа къазе ккола. Инсан вукӀуна батӀи-батӀияв. Инсанасда гьаб дуниялги гьаб динги бичӀчӀула жиндирго къагӀидаялъ. Нугъоб жо нилъеда хисизабизе кӀолеб бажариги, цинги дур гӀелмуги, дур гӀакълуги батани, кӀалъазе бегьула. Ну, жакъад гьедин гьечӀоха ситуация. Жакъад буго хӀакъикъаталда ирга щвечӀев чи лъугьунев вуго диналъулги бицине. Нужеца кьеха дие суал, дун лъугьани, мисалалъе, цо тохтурлъиялъул бицине. Нужеца дида гӀабдал абизе буго. Гъодинго цоги-цогидаб борцананигиха. Жакъа телефонаса бихьараб, телефонаса рагӀараб, цо балагьараб роликазухъги гӀенеккун къимат кьезе лъугьун руго тӀубараб диналъе. Гьаб дин кӀудияб жо буго, вацал, жо, гьаб Аллагьасул калам, хӀадис аварагасул, гьаб гӀумруялъ цӀалула гӀалимзабаз гьаб гӀелму. Гьеб мехалъги абула жодода жо лъаларин абун. Ва Ибну Касирица, рахӀимагьуллагь, жиндир Аль-Бидаяту ва Нигьаят тӀехьалда хъвалеб буго, гъосда гьикъидал, لما سئل ما بقي من لذة في هذه الحياة, гьаб дуниялалъул рокъо, гьаб чӀаголъи дуниялалъул рокъоялда рокъоб хутӀараб цо лаззат, жо щиб жойила абун цӀехараб мехалъ гъос абулеб буго: «التقاء الإخوان وإدخال السرور عليهم». Диналъул вацалгун дандчӀвайги, гьезул рокъолъе рохел лъугьинабиги, гьеле гьеб жо бугила дуниялалъул рокъо хутӀун бугеб рахӀатаб жо. Гьанже гьав ахир гьабун, цӀалила Къуръаналъул аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Аллагьас абулеб буго: «ولا تفرقوا», нуж рикь-рикьуге. Гьелда тӀасан гӀемералъун бугеб калам, тафсир гьабун буго гӀалимзабаз. Рикь-рикьугела нуж, рикьулеб тема поднимать гьабуге. Щинаб жоялъул букӀуна, авалги букӀуна, ахирги букӀуна. Итоге, нилъеда тарихалъул, нилъерго умматалъулги, церехунси умматалъулги киса-кираго нилъ раккараб мехалъ, щиб жо батулеб? ХӀакъаб бергьуна, батӀулаб къола, кидаго букӀана гьеб жо. ХӀакъаб бергьуна, батӀулаб къола. Кинаб рахъалда батананиги. Элцинги гьеб жо сабаблъун нилъ рикьизе кколаро. Хадуб абулеб буго Аллагьас: «واذكروا نعمة الله عليكم». Нужеда ракӀалде щва, нужеца пикру гьабе Аллагьас нужее кьураб нигӀматалъул. Кинаб нигӀмат? «إذ كنتم أعداء». Нуж рукӀана тушбаби, «فألف بين قلوبكم». Аллагьас нуж исламалдеги рачун, нужер ракӀал цолъизаруна. «فأصبحتم بنعمته إخوانا». Ва нуж лъугьана гьеб мехалъ диналъул вацаллъун. «وكنتم على شفا حفرة من النار». Нуж рукӀана жужахӀалъул кӀалтӀу рагӀалда рукӀана нуж. Рортизе гурони гьечӀого. Нужеда гьоркьоб букӀараб батӀалъиги букӀана, شهادة أن لا إله إلا الله. Аллагь цо гьавиги, авараг ритӀухъ гьавиги. Гьеб жо гьабуна нужеца, «فأنقذكم منها», Аллагьас нуж хвасар гьаруна гьеб шагьадат битӀиялъ. Гьедин абулеб Аллагьас Къуръаналда. Жакъад нилъее цолъизе жо гӀемер буго, рикьизе жо дагьаб буго, бугеб батанани. Нилъ руго тӀоцебесеб иргаялда, «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун расулуллагь» абураб агьлуялъул чагӀи руго нилъ. Нилъ руго хадуб цо уммат, нилъ руго хадуб цо улкаялъул халкъ, тӀадеги нилъ руго цо миллаталъул халкъ. Конце концов, нилъ руго цо росдал жамагӀат, цо районалъул жамагӀат, нилъее рикьизе жо цӀакъ дагьаб буго, гьеле гьеб рикьулеб тема поднимать гьабуге. Аллагьас нилъер гьоркьор ракӀалги цолъизареги, гьуинлъиги цӀикӀкӀинабеги, цинги гьади-гьадинал тадбирал хаду-хадурги гьаризеги, нилъеда гьоркьоб гьуинлъи, гьеле гьеб жо цӀунун хутӀаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.